Бегуха муюга санга брабалалар он ирде биллер алохтанулар. Манан ситимнен төрөбүт дойдуларын тулалыр эгетин тугар из сүрахтаретин алжар. Менге хангаласылуун кескилле хачыта чөл сирден белогутериндилер. Кинлер бегуха брагалыбут пластигу хомуен тротуарнай плиткалары ангоран сагалатлар. Бегуха брагаллан сатар пластиктар хомуен тулалыр эген харыстырга тухаламыт санга технологиялары олоху келлерен. Тухала холенен жарыктанар чаттар тротуар плиткатын ангоран тахараллар. Маннык толкую эдер жон өссе кыхын олоқа келлерін аналобрудованиялан, бусайынгаттан үлелерін сағылабыттар. Бейін орон тахары үлетігер биес эдер кейтенгенен бир ойынан санаанын үлелер. Пластиктан оңылдыбы тротуар плитката кыхыннары сайынлары борту болбатын, үйелі ақ боларын онна қайда қоңыролларын туғынан үлеттерден ұйталыстыбыт. Бастан бұдыртабыт, бұдыртан барамыт, кумағытта бұкен барамыт, тоққа экструдер деңе уған ұлхан температура бұхарабыт. Он тенге были консистенция тенге болан еще бывает как семейство он такар на выходе оно так вот тенге на тюткель на бамбрам от плитка галам от хаям я плитка вот тюткель лях подари яна бед тепчики яна оли инто жоннар отлах булахтарын обычно бетонные лар булахтарына были рахи жерга жана калар азыр барыгына оно бейнера бейна ажанары ноль барыгын пластиковый материал тан оңолду бутылкалары бедерелери ихиттери салапанлары нэхелиеннеттен туталлар. Сыққы күнге төрден квадратный метрі тротуар плиткаларын оңырын тахарықтарын сөп. Қанна барылық қағып қалу бұра тәбәйім білем болады. Аты тротуарный плитки ем болады. Олығын сүріні тротуарға барар. Олығын тоқ бәйбет олықпас оңыр бұппу дейін еп күрдік. Маның тоқ шүру пенерілден керек, шөй байдық тосты бат, әрбәнер, қайдық бар форманылар. Плитка тас көстүйте тупсағай арас өңнінен сөп, қатыстывата да үрдік тағымнақ. Сыққың ұхылан тақсывыт бастықы продукция номну атығы бар бұд. Енекетін сыққ күғынылығына бейін орын тағар бұд тротуар плиткаларын нәхеленне қамағаты қатылығы ден әдер жон әрінәлілер. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, мән қаңылыс.